Faafeiloai atu i le tapuaiga mau ma le faafofoga maua a lou atunuu pele Samoa i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Fea lava se vaega o le lalolagi, a o se tafa foi o le lalolagi o e maua mai ai le tatou polokalame, e fiafia lava le loto ma le agaga e faafeiloai. I o tatou tama ma tina matutua o sinasina o le atunuu, o lo o mafai ona maua le avanoa tatou te mafuta i luga o api o foliga, faafeiloai atu ma le agaga fiafia. Le faagaloina foi le paia o le aufaigaluega o lo o faanonomanu i so o se tafa aua manuia o Samoa. Faafeiloai atu i le lautele o le tatou atunuu, ia, o tupulaga talavou e oo lava i fanau, ia o lo o galulue e feagai ma le tausiga o aiga. Malo le galulue. Maua le avanoa tatou te faasoa ai ma le tofa ia Tapuala, ia, po o le afioga foi ia Fuavailili, vaega o le tatou polokalame i le aso, faasoa foi ona o nisi o mea o lo o tutupu i Samoa, ia, aemaise foi le tamaitai ia Lagi Kilosoma, o le Peresetene o le Media Samoa, ia, mo ni tatou news, ia, se tatou update mai Samoa, ia, aua lau faafofoga. Tele lava mea o lo o tutupu i Samoa, ia, i lenei foi vaitau. Manatu foi o lo o toe po se lilo i le paia o le aufaiga, i le paia o le atunuu, mea o lo o tutupu, taoto i luga o api o foliga. Ia, e maua le avanoa tatou te faasoa ai, e lelei lava le aumai sao mai Samoa, aua lau faafofoga. E faatalofa foi ma faafeiloai atu i si ou uso ia Manu Lafoga o lo o alaala i Seattle. Ia, malo le soifua uso, ia aemaise foi le afine ia Ashley Mafano, malo le galulue, ia, tausiga o aiga. Ia aemaise foi le faafeiloai atu i le susuga i le aoao ia Leatogie, ia Lomiga Seu ma le faletua, ia Koko ma le fanau, malo le soifua. Ia, i se taimi tatou feiloai foi, ia aemaise o le fonotaga e feagai ma Samoa, ia olioli mai. O le vaega lenei o le tatou polokalame ua faaigoaina o le asiasiga i maota gasegase. Tatou e asiasi o tatou tama ma tina matutua, ia, e le mafai ona faagaloina. Ia, o le polokalame lava ia lenei, e muamua lava le tatou o e asiasi o tatou tama ma tina matutua, le mamalu o le atunuu, o lo o faataotolia i maota gasegase, le gata i lea o maota malaoa, saili malosi i le Atua. Ia, matou tatalo, ia agalelei pea le Atua, toe faafoi le malosi. A o le pese le fia taina mo outou uma lava, e momoli atu ai alofaaga o le TV Samoa, ia, aemaise o tatou polokalame nei. Faamanuia atu ua le auai mai le afioga ia Aumua Tagafa J. Taliaoa, ona o lo o faafeagai foi ma galuega faale-Malo. Talitonu e maua se avanoa i se taimi o luma, ia, ona toe silasila mai foi lea i le afioga ia Aumua. A o le pese nei, mo outou uma lava. Stay tuned. Don't go away. Don't touch that remote. We'll be back right after. Yeah, man! Malo akuluk! Brother man! Vice! Billy Production! Days! What? Malie se kuluku Sauai mangungutu Nga o le lue o ngei ulu O saukia ngā pulu Malie se kuluku Sauai mangungutu Nga o le lue o ngei ulu O saukia ngā pulu Malo ke nge makama O amai e olanga Te ikuluku fuafua I ngai au kausanga I si kuluku ua maua Aloa i ngai angakala Se ua mangu mea mu O le whainga o laulu. Malie se kuluku Sauai mangungutu Nga o le lue o ngei ulu O saukia ngā pulu Malie se kuluku Sauai mangungutu Nga o le lue o. tala upu. Tau o le ioio, ae saa o le faitio. Ki ai tagata e kulupu, leai ni tupe e mamulu. Malie se kulupu, sau ai magugutu, na o le lue o nei ulu, ua saukia ngā pulu. Malie se kulupu, sau ai magugutu, na o le lue o nei ulu, ua saukia ngā pulu. E iai kuluku aoga, e suʻe avanoa, so o se faalavelave, pusa ava ma se mane, o kuluku e le aka, e alu moku lava, se fai maku i ka ofi, te pampai ma omi omi. Malie se kuluku, sau ai magugutu, na o le lue o nei ulu, ua saukia ngā pulu. Malie se kuluku, sau ai magugutu, na o le lue o nei ulu, ua saukia ngā pulu. Malie se kuluku, sau ai magugutu, na o le lue o nei ulu, ua saukia ngā pulu. Malie se kuluku, sau ai magugutu, na o le lue o nei ulu, ua saukia ngā pulu. Ou te faafeiloai ma faatalofa atu i lau fetalaiga Tapuala, ia, vaeane le suafa, ia, i lenei foi vaega o le aso. Malo le soifua maua, malo le lagi matafi. O le faafetai foi ua tafeiloai i lenei aso, aua ou te talitonu na e fai lava si ou pisi e feagai ma le tatou Aiga Fast. Ia, lau Afioga i le Taitaifono o le tatou Aiga Fast, ia, i totonu o Kalifonia nei. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Ia, manatu o lea e faafofoga maua le tatou atunuu i lenei foi vaega o le tatou polokalame. O lea e sila maimoa atu le mamalu o le atunuu, ia ua fiafia foi e ua latou silasila atu i le lalelei o ou fofoga i lenei foi aso. Ia, misi lava foi oe i le vaiaso na tea nei ona o nisi o fuafuaga, ia faafetai loa ua tatou feiloai. Ia, si maia le tofa ma faaeva i malae le vagana aua le faafofoga atu o le tatou atunuu, lau fetalaiga Tapuala, ia ma le agaga faaaloalo. Ofo alofa atu i lau Susuga Tuilaepa, aemaise foi le aufaigaluega, ia faapea foi le TV Samoa i San Diego, ia e tainane o paaga masani a le tatou televise nei. Ia faapea foi ona ofo alofa atu i le maimoa faafofoga a si o tatou atunuu. Fea lava le tafa o lenei atunuu o Amerika, ia faapea foi tafa e fia o le kelope, ia aemaise Samoa o lo o ee ma papaaao i totonu o si o tatou atunuu, maua mai a tatou faasalalauga, ia ofo alofa atu ma faamalo atu le folau i lagima. Malo foi le malaga manuia. Ia foi la a uma atu lenei masina Tui, ia e tatou te tu ma le ofo, le alofa ma le agalelei tausi mai o lo tatou Tapaau i le lagi, lea lava e maua lo outou soifua laulelei, ia maua foi si ou ola, ia aua lo tatou pale feagai feau ma galuega. Malo faafetai Tapuala, ia o lea ua faafofoga le atunuu. Ae o le a ta tala mea faasolo. Lelei. O le tatou taimi. O le o lea ua maua tala o lea sa feagai le tatou aiga FAST ma le fono. Age lau Afioga i le Taitaifono i le aso ananafi, nisi o mataupu e fia faamalamalama. Ia, aumaia lau o le fo, aua le faafofoga o le tatou atunuu, aemaise foi o le au supporter a le FAST. Ia, i lenei vaega o le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo, po o a ni mataupu sa feagai ai le tatou aiga FAST, ia, i le aso ananafi, aemaise foi o galuega e feagai o lo o olioli mai. Ia, ma le agaga faaaloalo. Faafetai Tuilaepa. Ia e faamoe foi i le saunoaga o le aso ananafi o le fono a le Komiti po o le Laulau-a-Fono o le Sui Peresetene ma le Teutupe, Failautusi, Failautusi Tupe, ia e tapena ai mo le fono a le tatou Komiti Lautele po o le Vaitele lea o olioli mai i le Aso Sa nei. O lo o i ai le faamoemoe i le Aso Sa nei i le itula e 5 i le afiafi. Ia, o le a tauaofia ai foi le tatou Komiti o sui uma lava ua mafai ona resitalaina. Manatua foi Tuilaepa le faamalamalamaga o le vailiu lea. Ia, e mafai lava ona e fast borders, ia, ae le i faia lau resitala. Lona uiga afai la e le i totogia lau resitala e pei ona faatulaga atu i le tatou aiga Kalifonia, ia na e malie le le mafai ona e saofai i le tatou fono. Ia ae outou uma e pei foi la lau Susuga Tuilaepa ma ia oe ua mafai ona faamauina. Ia o i latou la ia o lea o le a tapena mo le fono i le Aso Sa nei. A o mataupu lava aua le agai i luma o le tatou faalapotopotoga, aemaise foi o le tatou aiga FAST i California i Saute nei. Le aso ananafi sa matou feiloai ai. E lua nai vaega taua sa mafua ai le feiloaiga lea ananafi Tuilaepa. E le gata o le faataunuuina o le fono a le laulau, ia ae o se aiga faamamae ma nisi foi o tamalii o le tatou atunuu e le toe na ma le laina le afioga ia Vui Tamalaiga Satuala Masinamua, ia faapea foi le Tofa le Vaaimalae, le Tofa ia Asiata Pio e pei ona i ai i totonu o le tatou atunuu. I le fono la a le Komiti, ia, ua faatulaga ai ana mataupu mo le fono lea o lo o lumanai nei, e pei ona i ai se tasi o mataupu o le o le tatou saili fofo lea i le tulaga o le aiatatau. E i ai faalapotopotoga o le Human Rights a le lalolagi, o lo o i ai lona ofisa autu i Switzerland, ea, pe o lea na tau maua i le aso ananafi. E i ai foi lona lala i totonu o New York. Ia, e pei o lea e tau tilotilo i ai pe maua se fesoasoani mo tatou i le tatou faalavelave o lo o feagai ma tatou i Samoa. E pei ona le o toe po malae, le o toe na ma le laina i le faafofoga maua le tulaga matautia o lea ua oo i ai mataupu i Samoa. Ia, ua pei ua fai maagana, ia ma pei ua fai ma meaula. O ai lava e oo atu i le Matagaluega o Leoleo e faaulu se mataupu e faasaga i le Malo pe faasaga i taitai, ia ua mautinoa lava ua taofia pe ua alokaina foi. I le vaavaai la a tatou aiga FAST i California nei, ia e tatau ona tatou vaavaai i se isi auala tatou te fesoasoani ai i Samoa. E le na o le tupe tatou te fesoasoani ai, ae a mafai foi ona tatou vaavaai lautele atu i ni auaunaga ma ni tautua e maualafia ai so tatou malu i lenei vaitau, ia, o i ina e tatau ona tatou agai ai. O lea la e taoto mo le fono i le Aso Sa nei, se i aumai ai le tofa a le tatou Komiti, ia, po o le a le mea o le a fai, ia, ae o lea foi ua maea ona ma feiloai ma le Taitaifono o le tatou aiga tele i Samoa, le Susuga i le Laulelei Malietoa, ia ma o le a fola i luma le Komiti i le Aso Sa nei lona finagalo e faatatau i le mataupu lenei. O se tasi o mataupu o lea ua tapena le laulau e tuuina atu i luma o le tatou fono, ia, o le o toe po malae le tatou lulu foi lea o lo o tapena sailiga o le amiotonu. Lea o lo o lumanai nei le masina o Me ea, e pei o le masina lena o lea e faatulaga e seina ai. Ia, tasi la lea mataupu o le a lotea i le fono o le tatou Aiga FAST i California i Saute nei i le Aso Sa nei, o le faamaopoopoina o le tatou pepa lulu. Ia, ma le tulaga e pei ona i ai se update, ia, po o fea le mea ua i ai pepa, aua ua leva ona aumai. Ia, po o le mea ua le iloloa, ia, po o fea le mea o i ai, ae ao ona faamaopoopo mo le faamoemoe e pei ona tapena mai ai Samoa. O le se tasi o mataupu o lea ua tapena i ai le tatou laulau mo le fono, o le toe faamautuina lea o le tatou resitala. Manatua foi Tui e, ae matau atu i Niu Sila ma Ausetalia i le lolofi atu o le tatou atunuu, ia e faapena foi se lagona i nei, ona o le le i lava tele o le taimi e faailoa ai ma logologo puialii ai le mamalu o supporters o lo o i totonu o LA nei, e afua ai le tulaga e pei ona... Ae taimi nei le numera o lea ua latou ua maea ona totogi le latou $100 mo California lava ia, 57 latou lea ua i le taimi lenei. Sui auai lena o le tatou aiga FAST i California. Ia, e toe faamanino pea e pei ona e faafofoga Tui i le po lea sa tatou i ai i le fiafia, 20 e tuuina i Samoa, ia mo le lagolago ai i lo tatou aiga tele, o le 80 ia e taoto i California. Ia ua e silasila la Tui i le manaia foi o o le tapa mai ma le malaga mai, po o ai lava e afea le tatou atunuu, a o la e i ai nai seleni. Ia lea sa mafai ona faatino ai si o tatou faamoemoe, pei ona i ai le tatou siva na faia i lea po. Ia, e pei o nai vaega na e tua i ai. Ia, aua e tautala lava ma le faaaloalo, ia e leai se isi o nofo ma ni ana sefe tupe e fuafua i nei faamoemoega tetele, seivagana lava ua tatou faaputuputu, ia ma tatou vaavaai i nai mea faapea e mafai ona faatino ai. O ia, ma nisi lava o nai mataupu o le a laualuga i le fono i le Aso Sa nei a le Komiti Tele. O le fono lea, sui uma lava ia 57, lea ua uma ona totogiina le latou $100, o lea o le a taloina e tatau ona saofai i le fono lea, ona e taua lona finagalo. Seivagana lava ua le avanoa, ia e ao ona faailo mai ina ia faamauina foi lou suafa, ia o lea ua faanoi, ia aua e taua oe i le tatou fono. Ia pei o se talatala atu lea o mataupu a le laulau, o lea ua tapena tuuina atu i luma o le tatou fono a le tatou aiga FCLA. Faafetai Tapuala o lea ua faafofoga atu le atunuu ona o fia malamalama foi i ia vaega. I ta foi tua le sei lea tatou pepa ia na ua e faasoa ai. Ia mo le mamalu foi lea o le tatou atunuu, ia e i ai foi ma au, o lea e i ai tatou pepa ua tatau ona faamaopoopo. Ia. Ua tatau ona faamaopoopo o e o lo o i ai pepa ma numera faamolemole ia faafesootai ifo le tatou aiga FAST, o lea o le a alu atu le numera i luga, ia e faafesootai ai le, ia faamaopoopo ai ia vaega e pei ona fetalai ai le tatou Taitaifono. Moi lava. O toe foi atu se faamatalaga Tapuala i le, o lea ua maea le vaega. I le manaia ma le matagofie, fia oo i ai se tala o lea ua sau ua maea foi ona fetalai i ai le vai malae i le laua foi oo mai ma feagai ma o tatou tagata i inei, ia i tulaga foi lea o le maoae o le faaaloalo ma le agalelei ma le alofa tulai. Ia, a o se tatou a foi tala i le tatou va nonofo ai i totonu o California nei, ia, aemaise foi o Victorville ma Las Vegas, na vaai i luga le matagofie, aemaise foi o le tatou faamoemoe. Sou finagalo i lea vaega Tapuala, aua o le agaga faafetai o lea sa fai lava oe ma fofoga o le tatou faamoemoe, manaia ma matagofie, a o le faaaloalo foi o nai tinā ma tamā na i ai, le paia o le aufaigaluega, ia sa lolofi mai ma e fesoasoani ma aumai le latou faasoa foi ma momoli mai o latou alofaaga i le tatou faamoemoe i le po lea. Ese le matagofie. Tapuala, o le a sau faasoa i lea vaega ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Faafetai mo le faafesili. E silasila mai la ula le ula. O le ula lea o le po lea. Ioe. Sa faaula ai au e le Komiti o le Atoa Samoa. O latou lea sa tau mai ai le faigamalaga ma le savali a le tama Sa Tuala faapea foi le Vaimalae, ia, i le taitaiga a le Afioga i le Taitaifono ia Lina Brown, ia, ma le Sui Taitaifono faapea foi le Afioga i le Peresetene, le Susuga ia Tuilaepa Faafetai. Ia, o le itu taua Tui e malilau foi, aua e pei o le Atoa Samoa lava ia sa feagai ma le faamoemoe. Ia peitai ua i ai le foi lele ua tago au pe ua aapa mai ma moomia mai le tatou fesoasoani, ia ona o le tulaga e pei ona i ai foi lea itu, ia i lo latou toagaogao, ia aemaise ia o le taimi ua lea ua faatulaga mai mo le faamoemoe. O le ala la lea lea sa oo i ai ma tatou auai ai i lea po, ia e moni au i le saunoaga Tuilaepa, e maeu le agalelei o le tatou atunuu. Ae a e matau foi i le po lea, ia o tatou supporters lava, aiga FAST, o lea sa tumutumu ai le faamoemoe, ia ma o i latou ia sa tofu sao i le afiafi. Faafetai foi i le alii o aiga ma le afioga ia Laumatia, ia ma lea foi itu i Victorville. Ia aua o lea foi na toe fai mulimuli le latou faamoemoe i le vaiaso lava lena. Ia a o lea lava sa omai opogi le faamoemoe i Saute nei, ia i le mea o lo o tatou i ai. O le itu taua i lau vaavaai Tuilepo, ua mafai ona galulue faatasi ia faalapotopotoga ia a tatou. Ia lava. Ia lava. Ma o le agaga lea, le agaga lea Tui, e le tatau ona tatou fevaevaea'i i nei mea. Ia lava. E tatau lava ona tatou tutu faatasi. E tausili loa le tagata, ia, e i ai lava le upu foi lele e fai i le uga. E tausili loa le uga, e mautinoa ua tigaina le atigi. Ia lava. E tausili loa le tagata i lona manatu, tigaina loa tagata lautele. A o le tatou limalima faatasi. Ia ua e silasila i lea po, e le i atoa se 5 itula pe a le tatou i ai, ia ae na mafai ona tatou tuufaatasia se seleni maoae. 20,000+. Ia, o le tupe o le totogi o le isi tagata i le tausaga atoa. Ia, a lea sa mafai ona faamaopoopo i se taimi puupuu ina ua tatou limalima faatasi ma tatou galulue faatasi. Ia, faafetai tele lava, faafetai tele i le tatou atunuu o e sa mafai. Toatele i latou e na feseai ona o le tuatusi sa aumai mo le faamoemoe. Ia, ai e po o i ai le fuainumera na eseese ai, ia na mafua ai ona le maua e isi le nofoaga sa faataunuu ai le tatou faamoemoe. Ae ui i lea, ia, ua lava i latou sa i ai ma tatou e fai ma sui o Samoa, ia, e tali atu e tusa ai o le faigamalaga. Lea la ua tele manao e faaleaga lau ula. Faapea se i toe vaai po o ai se isi sau, ia ona toe faaula foi laia. E pei ona i talatalaga lea o lea po. Ka afiofi kamaga e aoga se taimi. O te... Le ula lenei e taugata le ula i lau vaai atu i tupe ia e fai ai. I, ia, o le uiga o lau fesili lea e tau fai atu, ona o le tulaga foi lea, e sao e na matou sese foi i le address, a, na aumai, leva ona matou, o le ala lea na tau tuai laitiiti atu ai ma, ae o le agaga faafetai Tapuala ma le paia o le Aiga Fast, age lau Afioga i le Taitaifono o le tulai mai ma le e tauave. Faamoemoe. E moni ma faamaoni lau fetalaiga Tapuala e le itu lea e galulue faatasi. Ia, o, sa vaaia le matagofie i lea po. Ia, ua manatu o lea sa i le faagasegasea foi le susuga i le Peresetene ia Tuilaepa, faafetai Sua, ia, ae o le agaga faafetai lea, ese le manaia o le tuufaatasi i le matou vaavaai atu, o vaega e lua e galulue faatasi. E le femateai foi le faamoemoe o Kalifonia na fai. E ese le manaia. E oo foi le saunoaga a le Taitaifono o le vaega lea a le Atoa Samoa, Tamaitai. Se manaia, manaia ua matou foi mai lava, tatou foi TV Samoa i nei San Diego, ma le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Vaaia, ia, o le ala lea, ia, 20,000+. Ae le i umi ona tatou saili i lea po. Le agaga faafetai lena. Ia, tatou tatalo mo le uso ia Tuilaepa, ia, le aoao. Ia maua lona malosi e toe feagai ai foi ma galuega aemaise le valaauina. Ia, o le vaaiga atu foi lea i Las Vegas ma Victorville, ese le manaia. Ese le manaia o le lagolago a Amerika i lea foi faamoemoe. Lou finagalo Manatua Tuilaepa, avatu saunoaga. E le i ai se tatou matafale i Vegas. Matafale Fast. Ae pei o lea sa molimauina i le po lea. O la foi e toatele nai a tatou supporters o lo o i ai i totonu o Vegas. E le toe na malaga sa valaau mai foi nisi e fia resitala mai lalo nei ia tatou. Aemaise foi nisi o auauna a le Atua ma sui lagolago. Ia, sa ave ai le tuualalo e ao pea ona faatuina aloaia se tatou Fast Supporters Group po o le aiga i totonu o Vegas. Ona o se tasi foi o setete taua tele ma e ua lauiloa foi. Ia, ma o lo o i ai le tamaoaiga tele. Ia, ua outou faafofoga i le tamaoaiga lea e gaoiga mai ai. A o lea la e tatalo i le Atua ia maua le avanoa ma le laolao e faamaopoopo ai le isi matafale lena. O lona uiga, ua faaopoopo ai isi matafale Amerika, ia, i totonu o le saofaiga po o tatou aiga Fast. E le mafai ona tuua mea lelei. Tapuala, afai o le finagalo foi lea o Las Vegas, e le mafai ona tuua mea lelei, aua le faamoemoe. Ia, ou te manatu o lea ua ta faasoa i le tatou aiga Fast. Ia, o se i fai lava se ta tala i Samoa, Tapuala, ma le agaga faaaloalo i mea o tutupu mai. I le matau o api o foliga, le case lea o Sam, lea lava e le i maua se iuga. Ua tele foi tagata ua tapisa ai, ua tiga foi ia fofoga o le atunuu e faalogo, ia, ae ao ona ta faamanatu pea, tatou le au tusitala ma le au faasoa e ao ona faamanatu pea ma momoli pea le atunuu. O le a sou finagalo i le case lea o Sam? Mea lea ua oo i le taimi lenei. Faafetai. O le mea matautia Tuilaepa, E pei ona e faafofoga foi ma tatou faalogologo i taualumaga a le Palemene. Tusa e le i oo lava le mataupu i le Faamasinoga. O lea lava e palepale ai i le Matagaluega o Leoleo ma... E pei o mea ia e oo i tai i le Faamasinoga, o tuuaiga i faaupuga feaveai. E maua na lafo ai le isi faipule o Suegatala mea ia e fai. E le i oo lava le mataupu i le Faamasinoga Tui. O le mea matautia lena o lea e tau popoe i ai le taofi. Pe aisea ua ala ai ona le oo le mataupu i le Faamasinoga. Manatua foi le saunoaga a le Palemia i faisi levaleva po o le tausaga na tea nei, ina ua fesiligia lona finagalo i le mataupu lea. Tali manino le Palemia, e maua le tali pe a oo le mataupu lea i le Faamasinoga. Ia ae oo mai le taimi nei, e le i avea le mataupu i le Faamasinoga. O le pina o le faamatalaga, e le i valaua le mataupu. Tusa na o moliaga faasaga i molimau. O e na o atu e molimau le mataupu. Lea e pei ona i ai Sam, e i ai le Tofa Lio, e i ai le tamaitai foi lea o Lise, lea ua aafia ai ma Fepuleai, aafia atu ai ma le sa avea ma Minisita, le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Taitai. E pei o molimau ia ua faasagasaga i ai le mataupu. A ua tuu le mataupu sa tatau ona ave i le Faamasinoga. O le lagona lena e faanoanoa ai. Maumau e pe ana faapea e ave i le Faamasinoga le mataupu. E ou te manatua sa ta talanoa ai foi ma ou taua foi i se taimi ua sola. Sa ou fesiligia le o lo o avea ma Minisita o Leoleo i le taimi lenei. O fea tonu e fanau mai ai le faaupuga lea e le lava molimau? O ai tonu e agavaa pe e a tonu le upu lea, le lava molimau? O le tali manino a le Afioga i le Minisita aua o ia foi sa avea ma Faamasino, o le tala lena o le tala a le Faamasinoga. E le mafai ona fai e le Matagaluega se tala faapena e le lava molimau. Pau le mea saili, ave i luma o le Faamasinoga, o le Faamasinoga e faapea mai, e le lava molimau, o lea ua lava molimau, e faaauau ai le mataupu. So o le taimi nei la ia, e pei ona e fesiligia ma, o le tulaga lena o lo o i ai. E le i oo lava le mataupu i le Faamasinoga. E pei o lea e pei o le tala foi lele e fai i le fa o le taaloga foi lele o le veloga. A, o lea e fisiga le mea e le i tutonu le kao i le niusiga. O le alu atu lava le kao ma tu i le fisiga ma le fusiga, ae le i sugu'i tonu lava i le niusiga e maua ai le auga o aute o le faamoemoe. Ia e pei o le tali atu lea atu i le tusa ma le saunoaga. Faafetai Tapuala. Ua fai ma ua fai pei o se pese foi lea i le vaega le paia o le i malu o le Malo. Le lava molimau. Lea ua e saunoa tonu lava i le mea lea. O latou lava lea e fai mai o pei o le afioga i le Komesina o Leoleo lea e solomua ia le aumai o le taimi uma, e le lava molimau, e le lava molimau. A lea e manino pei ona e fetalai Tapuala, o vaega ia e feagai ma le faamasino, faamasinoga. Ia, a lea pei o le pese lava lea o lea e faafofoga i ai le atunuu i taimi uma. Le lava molimau, le lava molimau. Ta o ia Lisa, ia Lise Smith, tulaga le, ia, o lea ua ave lana tagi ua kopi le, e le toe o se faamatalaga o lea ua i luga o le faamasinoga le vaega lea. Kopi le Ao o le Malo, ia o le Loia Sili ma tulaga faapena. A lea e avatu e manaia foi lana faamalamalamaga, ona ua le talanoaina lana mataupu, a pei ua suesue foi lea e Komesina ia tulaga ia na oo i ai le vaeane le faafofoga le Palemia o le atunuu ma se aumai sou finagalo i lea mataupu Tapuala ma le agaga faaaloalo. Faafetai Tui. Ae le i avatua se manatu i le mataupu lea ua aumai ai le tofa i lau Afioga, se u toe se tasi atu ai i le mataupu lea a Sam i le mea na mafua ai ona e i ai le ma polokalame o lea ou te tau manatua a le o le Minisita o Leoleo o le Minisita o Faatoaga. Se isi lava o latou ia sa ou fai i ai. Pe aisea ua le aumaia ai ni tagata suesue. Aua a e fua i le mea lea ua tupu, ia tulou lava, e le faapea ne i faapea mai foi se isi ua faaleaga pe a. E le, ua fail, ua fail le Matagaluega i le latou mission. E manatua Tui, e so o se auaunaga ma so o se tautua, e i ai lava lau target e tatau ona achieve. A le ausia, e fesiligia pe mafua i se a. Faataitaiga pe o au. Afai o lea mea te au le galuega lea e fai, aumai ma le taimi e fai ai, ae uma ane e le, e le, e le complete pe le leai sona iuga lelei, ua ou fail. O le a la le mea e tatau ona fai? E le tatau ona nofoai i i. Saili loa i tua, leaga e tatau lava ona maua se tali o le faafitauli lea. Peitai, ia, o lea ua outou faafofoga ma tatou faalogologo. O le finagalo lava ia o le tatou Taitai o le Malo, ave pea le faatuatuaga i le Matagaluega o Leoleo. A o le popolega lea. Lea foi la ua i ai ma le mataupu lea ua tulai mai ia Lise. O le popolega lava lea e tasi. O le a faapefea la ona maua se tali mo le tatou atunuu? O le a pei la ona malie lau saunoaga, ua pei o le a fai ma mea e toomaga i ai se tali, ua lava lea le lava mo le mau. Alii e, e leai se mea faapena i le la lenei. E a, na, lona uiga na pau mai le lagi le mea na oti ai le tama. E i ai le mea na tupu. E i ai latou la e silafia. Lona uiga, e le i oooo le suesuega, tulou lava. E le i sauoo le suesuega ma matuai matua i nei nei atunuu ma atunuu i fafo. E le nofoai. Ae manatua ana le toe lalaga atu le mataupu lenei e le au tusitala ma, ma le media. E le amata ona toe tapisa. A ua maua le mea foi lele ua tapuni le faila ua, ua leai se mea e toe mafai ona fai ai. O le mataupu lea ia Lise, ia, e malie foi. O lea sa faapea mai le molimau lea ua uma ona tatou faalogologo i ai ma outou faafofoga i ai. O le molimau a Lise, faalua ona ave i le tusi e le tali mai e fai se faatalanoaga pe suesue le mataupu. Ae te i ua faalogo atu fai moliaga. Ua e silasila i ai i le mea lea e tupu nei? Pei la le mea lea ua, o le agana lea ua ae mai i le taimi lenei. Pei a e alu atu e tau se mea moni ma se mea faamaoni, ia ua loka ai ma oe. Ia lava. Ia lava. Ae o le talosia, o le tatalo lava e talosia ia faiva o le Matagaluega. O i ai ni toa o totoe i totonu o le Matagaluega, se i alolofa i le atunuu. Ia lava. O le o le tagata e na te faia le mea sao ma laveaina Samoa mai mea nei, o le toa. O ai na manatu o lona taimi lenei. Ma e mavae tupulaga, mavae tatou, e le galo lea tagata pe afai na te tulai e fai le mea e tatau ona fai mai totonu o le Matagaluega. Afai ua sala vala, ia, sala tai tonu uta. Afai ua faaletonu le isi vaega, na e toatele tou tulai mai e, e, aga, e alolofa i le atunuu. O le mea taua lena Tui, si o tatou atunuu. La maumau le Samoa le leai o se filemu e maua ai. La maumau Samoa le leai o se pei a tanu Samoa i le mea foi lele ua ua ka le pe le ka te fealuai nuu ese. E le o ka ika Samoa moi. Ona foi la lea o lea ua lamatia ma ua amata ona ona faasagasaga mai ai ia mataupu nei. Ae le faapea le mea sa i ai le tatou atunuu. Outou silasila i tagata tafafao maimoa mai fafo. Feoai saoloto. O fua tatou le atunuu saoloto. Le a la le mea lea ua i le taimi lenei? Ua okaka mai fafo papalagi saoloto, a ua feoai fefefe Samoa i le mea la ua i ai. E i ai le maua foi le faalogo ma e i ai le faaupuga lea ua, ia, e le gata i Niu Sila a o tatou foi ma Ausetalia, i le usugafono lea o liuli mai e le Ekalesia, Fonotele lea ia Me. Toatele tagata ua le fia o. Ia. Ona la o tulaga ia. Ua le fiafia, ua le sefe, latou manatu ua le sefe i Samoa, ua le, ua, o le upu e to ia te au, pe ua, ua inoino e o i Samoa. Ona o tulaga ia e tutupu mai, pei o le uiga lea o le faamatalaga, pei o latou ia tala ma faamatalaga, ae pei ua fefefe e o i Samoa. Ona fai mai latou ua, pei ua vaavaai vale. A, tulaga foi ia, Pe o e au le FAST, ia ua vaavaai faapena, ia o e au le HRPP, pe ua i ai se vaaiga faapena a le faigamalo, a le Ofisa o Alii Mamalu o le Malo. Pei o le mea lea o lea e ua lagona foi le tai a le faalogo ma, ia ou te talitonu lava, ia o lo o tatou te tuu pea i le Atua. E le faapea ia pei ona e fetalai i le taimi ua sola e le e faapea lava le po ia e le ao. E i ai lava le taimi e malamalama ai Samoa ma toe foi i ona tulaga masani. Ia ae ia o le tau maua se tau le tau maua se tala i le case lea o Fepuleai, le faipule le Tapuala. Ia, e fesootai uma ai mea ia, ae pei ua o le o le afioga Fepuleai lea ua e taunuu mai nei, lea ua taunuu mai nei i Amerika. O le faamaopoopoina o tatou pepa lulu ma ma o la la e amata mai luga i Alaska lana savaliga ma le faamoemoe o le aso 7 e taunuu mai ai nei i LA lea tuufaatasi ma Victorville. Ia, manu o le a maua le avanoa, atonu foi o se taimi foi e toe saunoa atili ai. Ia, tatalo atu ai i le malu o le atunuu o la e i ai tatou pepa lulu ia o sailiga o le amiotonu. Ia, manaia le faamaopoopo mai totonu. Le Aso Sa nei i le hall a le EFKS Dominguez i Compton, ia, e faamaopoopo mai ai tatou pepa lulu, ia, ma faataunuu ai le fono a le Komiti. O ai lava la o lo o i ai tatou pepa lulu, ia, o tatalo atu e faaoo mai le Aso Sa nei, ona o lea ua taunuu mai le faipule mo le aoina o seleni. Aumai le pepa ma aumai le tupe. Oi lava. Ae aua le aumaia le pepa ae o le e faamolemole a e tatou atunuu e foi se leaga e tau faaletonu foi tagata isi taimi. E sao Aumai le pepa. E sao ai lau fetalaiga Tapuala lea na fai i le po lea o le tatou fiafia ona ua tatala le laei o Asiata. Se fai faalelei mai tatou mea se. Ioe, o le mea lena na tatalo atu ai. A aumai foi le tupe, ia e leai se mea o i ai, e taua lena. Ae aumai la le pepa, o ia leai la, e tele la le faaletonu. Ia ae ou te iloa tatou i inei i Kalifonia, ia e leai lava se mea o faaletonu o tupu ai. O lea lava e mautu ma lelei mea uma, ia e tapena i le ogatotonu galemu o le Malo tele o Amerika. Ia e pei o le tulaga lea ua ala ai ona taua pule ai lau susuga Tuilaepa, o lea ua i fanua, o lea ua to'a i fanua. Ia, ma o le aso 7 o Aperila e oo mai i le nei e faamaopoopo le faamoemoe. Faafetai Tapuala ona o tatou taimi. E i ai se isi mea e te fia saunoa i ai pe fetalai foi Tapuala ia aua le faafofoga a le atunuu? O lea ua i ai le page o le tatou Aiga Fast i nei i LA, California. Ia, afai o lena e te silasila i ai, mafai ona e request mai ai ina ia oe lea ua uma ona totogi le lesitala. E le taitai ia kali ia le Komiti oe pe a faapea e le totogia lau lesitala. E te maua ai faamatalaga e le gata o taimi o fono, o minute o fono, o le lisi o e ua mafai ona faamauina o latou suafa i le tatou lesitala, mea uma lava tau lo tatou aiga, e te maua i le tatou laupepa lea fesilafai, ia, po o le itulau lea ua faaigoaina o le Aiga Fast i California. Ia, e pei o le tulaga lena, a o le Aso Sa nei, tatou fono i le 5. Maua lou avanoa, susu mai, susu mai tatou feiloai. Po o lea sa tatou i ai Tui, ola le toatele. Ua age manao i le lesitala, ia au fai atu, lea e i ai lava le taimi ma le laolao e te susu atu ai. E le o taofia foi lou sau e te lesitala i le lau 20. Pe a le te finagalo e te fia togi na o lau 20 ona o Samoa, ae te le fia i ai i le Komiti lea i inei i California, ia e leai se mea o i ai. O le mea taua e mafai foi ona e tuaa mamao mai, taimi la e taunuu ai malaga ma mea faapena, ia, e moomia la oe i le tatou limalima. Ae mo le Komiti Faafoe lava ia, ma e o lea le real foi lele California, lea la e totogi lana $100. Ia ma le faaaloalo Tui. Faafetai Tapuala. Ia, tatou tatalo mo le tatou faigamalo. Ia, aemaise foi le Matagaluega o Leoleo. Ia, ne i o tatou tuuaia lea ma lea, ia, ae i ai lava le taimi o le sao. A o le agaga faafetai le Tapuala i le mafuta mai foi i lenei aso i le tatou polokalame i le aso, ia ma le ta faamoemoe, ia viia le Alii. Ou te manatu o lena foi e feagai oe ma le tele o fuafuaga i ina, ia aemaise foi o lau Afioga i le Taitaifono e feagai ma le tatou Aiga Fast, ia a o galuega foi o le afiafi. Manatu lea, ia, a mavae maia le tatou atunuu, se mea te fia fetalai ai mulimuli ma, ia ona ta faamavae lea ma le agaga faaaloalo, Tapuala, ae faafetai tele le mafuta mai i le ta polokalame i lenei foi afiafi. Ia, ae maua foi le avanoa i lea vaiaso. Pe a talafeagai ia ma lau schedule ma lau polokalame, ma le agaga faaaloalo. Ia, Samoa e, o lena ua fola i malae se motugaafa a le tatou Aiga FAST i California, aemaise lava i inei i LA, ia, o lea e galulue ma tautua atu ai. O le tatalo lava ia, ia tatou toatai, tatou maua pea le toafimalie, ave lo tatou faatuatuaga i o tatou taitai o lo o i Samoa, latou te faafoefoea ai lo tatou atunuu. Pau lava le mea, ia tatou tatalo ma le a lava se mea e mafai ona tatou fesoasoani, ia o lena. Ae toe faamanatu atu le tatou fono, ia ma tulaga o pepa lulu, ina ia faamaopoopo. Se taimi tuu atu i luga e Susuga Tuilaepa le numera, ia a o le tulaga lena e pei ona i ai. Momoli atu le agaga faafetai tele Tui, faafetai mo le aufaigaluega, faafetai mo lenei avanoa, ia ua solituina ai le paia o le atunuu, a o alo i lana tapuaiga ma lana maimoaga i lenei foi tauafiafi. Taupule ia, talosoa ia tamaitai le vaiaso fou, manuteleina lau faasauga i lenei po, tofa ai le soifua. Faafetai, faafetai Tapuala, o lea ua faafofoga atu le mamalu o le tatou atunuu, ia i lau faasoa i lenei aso, mafuta mai, ia tatou te faasoa ma togi faasoa i tuaoi, ia aua le faafofoga a le atunuu. Ae pei ona e fetalai tatou feiloai i le vaiaso fou. Ia, ae o le tatou Matagaluega a Leoleo o Samoa, e te le upu a le toeaina foi lele, taulu tauluā, tau se lelei. Ia, ae fai mai le isi loomatua, ia, e lua lua e aku. Ia, a o le agaga faafetai, ia, o lenei afiafi o le mafuta mai Tapuala. Ia, ae ta feiloai i le vaiaso fou, i le alofa o le Atua. Faasoifua ia Tapuala ma le agaga faaaloalo. Soifua ia mo lenei taimi. Faasoifua. Ia, faafetai i le fetalaiga a Tapuala, faasoa foi i lenei aso aua lau faafofoga. Ia, i mea o nisi foi o tala. Ia, ua le o toe po se lilo i le mamalu o le atunuu. Tele o nei mau mea ua luga o api o foliga. Ia, ae lelei lava le faamanatu pea aua le faafofoga a le atunuu. Ta atu pese le fai se malologa, tulai mai fai sau saasaa. Taliu mai ona tatou faasoa lea, ia ma le tamaitai tusitala ia Lagi Keresoma o le Peresetene, ia o le au tusitala i Samoa. Stay tuned. We shall return. fiafia lava e faailoa atu o lea ua mafuta mai le Peresetene foi o le Media Samoa, le Afioga i le Tamaitai Tusitala foi ia Lagi Telesoma, ia, aua foi se faasoa mo le silafia o lo tatou atunuu. E faatalofa atu lau Afioga Tausala Lagi, malo le soifua maua foi i lenei vaega o le aso. Talitonu o lea e pisi lava oe i ina toe leaga le tau, ae faafetai o lea e maua si vaipanoa lea e te faasoa mai ai, ia aua le faafofoga a le atunuu. Faatalofa atu ma le agaga fiafia. Ia, faafetai Tui, e sao e fai lava si faaletonu o le tau a makou i inei i Samoa i lenei vaitau, ae faafetai o lea e maua si masele, ia maua sina avanoa nei e maua atu ai foi se tatou talatala atu e tusa ai foi ma mea o lo o tupu i Samoa nei. Faatalofa atu foi i tatou paaga ua mafai ona faafofoga mai i le tatou polokalame i lenei aso. Faafetai. Lagi ta amata mai o lea ua e lelei lava le aumai e oe mai Samoa le faafofoga a le tatou atunuu. O lea ua i luga o api o foliga, ae manino pe a ta talanoa i ai. O lea ua maua o lea ua molia le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia i nisi o moliaga. E mafai ona e faasoa i le vaega lea faamolemole Lagi? Ia, lelei, faafetai Tui. Ia, o le mea e fia faasao, e leai se moliaga o lo o faia faasaga i le Palemia i le taimi nei. Ou te iloa o le mataupu lena, o le moliaga o lo o faasaga i se tasi o tamaitai na ia faia ni tuuaiga faasaga i le Palemia. Ma o moliaga la na ua molia ai ia le tamaitai lena, ia o moliaga ona o se tusi sa ia tusia, ma o lena tusi e le gata na tuuina atu i le Ofisa o Leoleo i le Komesina, ia ae faapea na tuuina atu le kopi i le Ofisa o le Loia Sili, ia ma se tala lata mai, na oo lava lenei tusi i aao o le Ao o le Malo, ma o le mafuaaga lena na ala ai ona samania mai ia pe valaauina foi e le Ao o le Malo ia le Komesina o Leoleo ina ia taga'i ane i le tusi lea o lo o i ai tuuaiga matuia faasaga i le Palemia. O le tusi lenei e le o po se lilo ua maea ona tele foi tala a nisi ua tuu mai i luga o le tatou upega tafailagi aemaise o lena sa faasoa i luga o le upega tafailagi. O lo o i ai la tuuaiga faapea o le afioga o le tamaitai lea na tusia le tusi, ia o ia lea na faatonuina foi e le Palemia faapea e alu foi lea i se tasi o fale mataaga po o se tasi o resort i Vavau e ao mai ai pe aveese mai ai ni mea totino a le afioga i le Palemia. O upu la na o lo o i totonu o le tusi ma e faapea o mea ia na aveese mai o pei o mau evidence ia e faamaonia ai ia sa le aafiaga foi o le afioga i le Palemia i le maliu o le tamaitai foi lea Doctor Carolyn Cubbon. O tuuaiga la na na lea sa faatino ai loa suesuega a leoleo i luga la o le o le poloaiga lea na aumai e lana afioga. O suesuega la na na faatino i le vaiaso ua tuanai ma aumai ai loa se pepa o faamatalaga mai le Ofisa po o le Matagaluega o Leoleo e le faamaonia tuuaiga faapea foi faatuaiga nei faasaga i le Afioga i le Palemia. Ma o le o le aso tofi la o le vaiaso ua tuanai, ia na fai ai loa moliaga a leoleo faasaga i le na ia tusia le tusi. O moliaga la nei o le tulaga foi lele o le taumafai foi lele faalavelavaveina galuega a leoleo ia faatasi ai ma le faia o ni faamatalaga foi lea tau faasese e ala lea i le tusi lea. O le aso 15 la o le masina fou o le a tulai ai la ia le tamaitai lea i luma o le faamasinoga e tali i moliaga ia faasaga ia te ia. Ae o ananafi na feiloai ai ia le afioga i le Palemia ma le vasega o Tusitala ma le au faasalalau. O i ina la lea faatoa maua ai le avanoa e fesiligia ai ia ma tuuina mai foi se mau a le Afioga i le Palemia e tusa ai ma tuuaiga. Fesiligia lana afioga o lana tali, e na te le o iloa le tulaga o le mataupu lenei, ona e tupu le mataupu lea na maliu ai le tamaitai lea o lo o tuai i le masina o Iuni o le tausaga ua mavae, ia o lo o malaga ia le Palemia i ana fonotaga i atunuu mamao. Ae faateia o ia ona e le gata i le Ua oo le tusi i o i le Ofisa o Leoleo, agai atu i le Ofisa o le Loia Sili. Ia, ae tainane o le oo o le tusi i o i le Ao Mamalu o le Malo. Pau le tulaga o lo o tau matemate ia le Afioga i le Palemia ua mafua ai ona tau fesootai le mataupu lenei ma lana Afioga, ona o le aso lea na faapea na maea ai ona tupu le faalavelave, na malaga ai le na faatinoina le faalavelave i Lotofaga. i le i i le afioaga foi a le Afioga i le Palemia, ma pei la o i ina lea tau matamata le le sootaga lea, lea e mafua ai ia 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 tala faapea o lo o i ai ia le sootaga a le Afioga i le Palemia i tulaga faapea. Ae ua ia le faamaonia tuuaiga ia te ia, na te le faamaonia foi tala ua avatu. Pau le vaega ua ia talia i luma o vasega tusitala, ina ua fesiligia pe fai sana tali faasaga i le tamaitai lea i luma o le faamasinoga, o lana tali, e leai sana mea e maua ai. Afai o lea ua uma ma maea suesuega a leoleo e le faamaonia, ia ona faamuta ai lea i ina o le mataupu. Ae manatua foi le mataupu lenei, ia, o lo o talia ia le ia le iloiloina o mau o faasaga le na faatinoina o le faalavelave, ia se tasi foi tusitala i loga o Samoa ae tainane i ina i Amerika, ia le susuga ia Papalii Sia Pikau. O le masina la o Me, ia o Mati, ia o le matau o Me faatoa iloilo ai le mataupu i luma o le faamasinoga. Faafetai Lagi. It's a very interesting case. O lea e tuufesili le atunuu pe a mafaufau atu i lau saunoaga i le mea ia ma le saunoaga a le tamaitai, ia e le toe po se lilo, le tamaitai ia Lisa Smith. Ia, tatou talia lupe o mauga, o fea fai ai, but it's a very interesting case. E matua pe a faalogologo atu i ai. Lagi na maua se tasi o tamaitai ua tau faavalea i le faifeau. Faalogologo atu i ai. Se mai sa saunoaga. Ia, o le mataupu lenei, ia, ou te iloa na foi tupu nai a outou, o luga foi nei o fefaatauauga o taavale i luga o upega tafailagi, po o le online sale foi lele o taavale mai Iapani. Ia, o le faifeau la lenei, ia i nai mai gā i le tou itumalo Faleata 4. O le faiga la o le faamatalaga o le mataupu lenei, ai na matau mai e le faifeau i luga o upega tafailagi, o i ai taavale taugofie a le tinā lenei o lo o faatau i luga o upega tafailagi. Ia na fai laia o keutagaina, maua ma le taavale na manao ai le faifeau e 14,000 la le tau o le taavale. Ia na faapena ona lafo mai e le faifeau i ai le tupe ae le i malaga mai i inei i Samoa. Ina ua taunuu le faifeau i Samoa, ia na faapena ona amata loa ona fai tuliga ma le tamaitai lenei ma na iu lava ina mulimuli ona mauaina ma toe faatalatalanoa le mataupu ma o i ina na ia iloa ai ua tau faavalea o ia pe ua olegia o ia e le tamaitai. O le mafuaaga la lea na alu ai loa ave lana tagi i le faamasinoga, faaulu le talosaga ma na malaga faapitoa mai lava le faifeau i le lua vaiaso talu ai i le mataupu lenei aua o le vaiaso tonu lena e tofa foi le suesue ai. Peitai, ina ua taunuu mai le faifeau, e le i avea le tusi foi lea i le tinā e tau e logo i ai ia le aso ma le taimi o le faamasinoga, aua o le faifeau foi la na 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 agai e ave le tusi i le tamaitai ma na faateia le faifeau ina ua oo atu le mea i le nofoaga foi e e nofo ai ia le tamaitai, ia, se i tulou lava, e le o se fale lelei, o le fale oo. Ae toalima tamaiti laiti o lo o fetaufetuliai ai autafa foi lea o le fale. I le manatu la o le faifeau, i le tupe tele lea na faavalea ai o ia le tinā, atonu ai maua ai se fale lelei foi lea e nofo ai, ia ua faateia le faifeau e oo atu, ia o le fale oo se i tulou. O i ina na toe liliu ai le mafaufau o le faifeau, ma o le taimi muamua lenei ua i ai se faamama-galoga faapea o se mataupu i se tupe tele i luma o le faamasinoga. Foi mai le faifeau i le faamasinoga, ua lagona le alofa i le tinā ma le fanau. Na ia iloaina foi o le toalua o le tamaitai, ia o lo o malaga foi lea i galuega faavaitaimi. Ona toe foi lea o le faifeau i le fale i le Ofisa o Faamasinoga, ia ma toe faaui i tua lana tagi, ua ia faamagalo i le tinā, tulaga faapena. Peitai, o lea foi o lo o taatia i luma o le Faamasinoga se tasi foi mataupu faapea lava e aafia ai le tinā lava lenei. O le mataupu lenei o le taavale foi e faatau mai se aiga mai Ausetalia, e faatau foi la i luga o upega tafailagi, ia mo le aiga i Samoa nei. Ia taunuu mai le tama sa faatauina le taavale, Ia ua fiu foi e sue ia le tamaitai ma o lo o fai foi latou le gasia, mafua ai la ona oo foi le mataupu lenei i luma o le Faamasinoga. O le tulaga lea ua matauina i Samoa nei, ua tele, toatele i latou o lo o faia le pisinisi lenei. E i ai lava nisi e tulaga foi lele faamaoni le faatinoina o agents foi ia i inei, ia e i ai lava nisi o lo o faatinoina o le tulaga nei. O se tasi o mea malie lava, e i ai le pisinisi car rental i inei, ua faateia la le pule o le kamupani ina ua tutū atu nisi se toalua ma ni lisiti ua uma ona totogi taavale i luga o upega tafailagi, ae faatonu mai e le tagata lea e o i le fale i le car rental lea e piki mai ai taavale la ia e lua. Le iloa e le pule o le kamupani po o fea o feosofi atu ai laua nei ma nei lisiti, ma na oo i le ofisa o leoleo ia le mataupu. O i ina foi la ina ua maea faatalatalanoaga na mautinoa ai, ia ua faavalea foi nai nei tagata e i latou ia o lo o faia le tulaga lea o fefaatauga foi lea i luga o upega tafailagi. Ia o le lapataiga a le Ofisa o Leoleo na tu i ai, ia faaeteete, ia fai ma le mautinoa pe a fai ni ni fefaatauaiga faapea, o lo o faamaoni latou ia e ona ia pisinisi nei, aua o lea ua matauina, ia ua fai lava se tele ma le saoasaoa o le tau faavalea i nei Samoa. Ia o se tala atu lena o tatou mataupu ia ua i luma o le Faamasinoga. Wow. Vaese le mea ua oo i ai le atunuu. Lagi faafetai mo le information. Ah, maua tala ua toe maua foi le aisa i le malae vaalele. E mafai ona e faasoa i lea vaega. O le tiute, o le ofisa lava o tiute po o le custom i le malae vaalele lea ua ua mataituina le tulaga lea. Ua matauina foi latou lipoti, ua le misi se masina talu mai lava Oketopa o le 2024 lea e sau ai lava seia oo mai i le masina lenei, o lea lava o lo o fai ma maua i latou o lo o auina mai le aisa. E le gata i le aisa a o le malumaga. E le i leva atu foi. O le tulaga lea e i ai, o le mea lea na maua mulimuli atu nei, o le tagata na malaga mai Tutuila. Ia lea la e maua i lana ia te ia, ia se pepa aisa foi e sau e aumai faanana. E le gata la i le tulaga o le sau o le tagata ma aumai ia fualaau faasaina i totonu o atopau ma mea faapena. Ia lea foi ua matauina, ua fai foi si saoasaoa o le alu o le tulaga lea o le faaaoga o meli. Ua lafo mai i meli ia laau faasaina, o ia fualaau faasaina. Ia, a lea ua manaia la le tulaga lenei, ona o lea ua i ai ia metotia foi lea a le ofisa ua mafai ai ma faigofie ai ona latou maua ma iloaina oloa po o a mea ia i totonu o ato a tagata taitasi. O i ina la lea e maua mai ai la le tele o fualaau faasaina nei. O le mataupu la lea lea ua i luma o le Ofisa o Leoleo, ma ua faagasolo ai a latou suesuega e le i mafai ona maua mai ia po o ia le suafa ma i latou o lo o faapea na maua ai ia fualaau nei, o lo o faagasolo suesuega a leoleo i le taimi nei. Wow. Lagi, e ou te le i oo atu i se fesili mulimuli o le ta faasoa. O la sau silasila faatusitala, is it get worse? Po o le mea o ua tau alu i lalo le drugs faasaina ma po o ua faasolosolo lava na worse le mea lea ua i ai? Ua fai lava si saosao o le tulaga lea ua i ai. Wow. Ua fai lava si maoae o le tulaga lea ua alu ai le aisa i le taimi nei. E le gata i lea, lea foi na faaalia i luma o le Palemene, e le gata i faipule, toatele o faipule le tulaga o i ai. A o le tulaga lea ua masalomia lava, o lo o gaosia le aisa i totonu o Samoa, peitai, e pei ona saunoa le Komesina i nisi o faatalanoaga, e le i maua lava se mau foi lele mau maututū e faamaonia ai a mea ua gaosia i totonu o Samoa le aisa. Ae a fua atu foi lea i le saoasaoa ma le tele o le fualaau lea ua i totonu o le atunuu, ia atonu o le e sao ai ia manatu o nisi o faipule, o lea lava ua gaosia i totonu o Samoa le aisa. Ou te manatua ia le saunoaga foi a le Sui Palemia, ia le Afioga foi ia Tuala Iosefo Ponifasio, na ia faaalia i se tasi o ana folasaga, aua o ia lea o le Minisita tonu lava lea o Tiute, lea e i ai le Ofisa o Tiute, na ia saunoa ai, pau le mea o lo o maua uma i Samoa ia ingredients po o mea foi e mafai ona fau ai le gaosia ai le aisa. Pau le mea o lo o lape i inei, o le malamalama po o le tomai e faatino ai. Ia, a lea la ua matau atu i le tulaga lea e i ai nei, atonu e sao ai ia le saunoaga a le Sui Palemia, ai lava ua i ai le tomai i totonu o Samoa e faatino ai lea tulaga. Pe a fua atu lea i le tulaga lea ua maoae lava le sagasao o le alu a le fala, tusa ua tau feoloolo mai le maluaga pe taitasi lava. Sa ia ua fai lava si faateleina o tulaga ua alu i le mai i le saoasao o mea ia ua maua i totonu o le atunuu. Faafetai Lagi. Ou te iloa lava e leaga lava le tau ia outou, ae o lau fesili mulimuli, mo le ou faalogo o lea ua amata ona ave foai mo Vaega Faaupufai i fesoasoani i o latou fuafuaga. Pau le mea lea ou te le faamaonia e au ia, o le foai a le Ekalesia foi lea a Tofitu Tutoatasi, po o le SISTAC. Le tulaga la lea, lea na aumai ai le latou foai mo le Vaega Faaupufai e Faatuatua i le o le FAST. E $200,000 la le tupe lea sa foai mai e le SISTAC e le Afioga foi i le Peresetene ia Willie Papu, ia, mo le Vaega Faaupufai o le FAST. Ona o le, o le mau a le alii faifeau, e tutusa lelei lava ia manatu ma le tulaga o lo o agai ai ia le FAST ia ma le Ekalesia, o le faatuatua foi lea i galuega fai, ae le gata i lea o le tulaga o le faamaoni i le faatinoina o galuega. Pei la o le tulaga lena, o lea ua ala ai ona aumai le foai e $200,000, manatua e le i mamao atu lava i le vaiaso talu ai. O le SISTAC le isi faalapotopotoga lea na lavea i loans foi ia tetele lea na fai e le NPF. Manatua lea na pisa mai ai lava i le tausaga lea. E ono la i le SISTAC ia i latou lea na ave i ai tai miliona foi o loan lea sa aumai i tua o le NPF. Ia o lea la sa pepesi ai lava nisi. O le loan lena sau i le NPF mai le SISTAC, ia a o le tupe a le afo nei. A le, a, a, a le, a le FAST. Peitai o lea na manino le saunoaga o, o, e le na o le FAST, o lo o faapena ona foai e le SISTAC, faamaonia foi e Willie, o nisi o latou fesoasoani sa faapena ona tuuina atu i le HRPP, ae le gata i lea, o nisi o faalapotopotoga foi lea moomia le fesoasoani. So i le, i le SISTAC la, e le fou le latou foai i Vaega Faaupufai ma isi faalapotopotoga e fua foi lele i lo latou manaomiaga. Ia o le tulaga lena lea sa i ai, sa auai uma lava sui o le executive a le FAST, e le gata i lea o le Afioga i le Peresetene a le a le SISTAC ma le latou foi Komiti, sa i ai i le i le i le i le i le foai lea sa faatino i le taeao analeila. Faafetai Lagi. Faafetai mo le faasoa, o lea ua faafofoga le atunuu. Ou te manatu na ae i te i ua mokusia le ta faasoa lenei aso, ia a o faafofoga le atunuu. Faafetai tele mafuta mai mo tatou tala, ia aua le faafofoga a Samoa i fafo nei. Talitonu tatou feiloai i le vaiaso fou Lagi, ia vagana e i ai se isi mea e te fia saunoa ai. Faasoifua ia, Lagi. Ia, soifua. Faasoifua, faafetai. Ia, ua outou faafofoga i le faasoa mai a le tamaitai ia Lagi Kelesoma. Mea o tupu i Samoa. Ia. Fai lava si inkalesi o le case lea i le afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma tulaga ua tutupu mai. Ia, aemaise foi le tau faavalea o le atunuu. Wow! Alofa foi i se auauna a le Atua ma lona faletua. Tele lea tupe. Ia, faafetai foi i le loto faamagalo feagai ma tagata faapenei. Fai se malologa. Taliu mai, ia ona tatou faasoa lea i mea o tupu i San Diego, ia ma aso fanau. Stay tuned. Be back after. Is cooking. Samoa e te faamanatu mai. Ia tatale i le moa o le ala. O le asa ma lona lagaga, pei o le lou ma lona fuata, a o la Paulo i lana upu faaleagaga. O lona vaivai taumafai, na mea ma mea e malosi ai, ae a le ake a faapea ona fai. Matua e vaai le tama po fea le teine. Fusi mai ma opoopo mai lou fatafata. Aumai le papa o le olataga e tui ai upu ma tala, ina ia ola ai i le faaleagaga. E tele mea ua tutupu mai, o taua le faapogai, o le afiafi ua galo mea na masani ai. Le whanau ia patopato mai, tatou vivii ma faafetai i le Atua ua iu galuega sa fai. Afai ua oge upu o le gagana, o oe o le matua faitama, ia lapatai aua le i pa o lauai. O aso nei a le faigata, ia uu pea i lona lima, mai alo ese mai i le savali i le ala. Matua e vaai le tama po fea le teine. Fusi mai ma opoopo mai lou fatafata. Aumai le papa o le olataga e tui ai upu ma tala, ina ia ola ai i le faaleagaga. Matua e vaai le tama po fea le teine. Fusi mai ma opoopo mai lou fatafata. Aumai le papa o le olataga e tui ai upu ma tala, ina ia ola ai i le faaleagaga. Ina ia ola ai i le faaleagaga. O le tala i le tau San Diego, fai se malulu, a vevela, vevela malulu. E manaia lava le po o le ta o le 10 i le taeao, faasolo agai i le 2 i le aoauli, ia o mafanafana. A ta loa le 3 i le afiafi, ia ua sau foi le malulu ma le savili. I le vaitaimi nei i San Diego, ua tatau ona mafanafana. A o lea ua pei ua sui le tau everywhere in the world. Ua sui le tau ua, ia, ae ua tatau ona mafanafana. Malulu lava le taeao, ia, malulu le afiafi, ae mafanafana lona totonu. Ia, o nisi mea o tupu i California nei, ia, Leai lava ni mea tele, o lo o soosoo manuia mea uma i le alofa o le Atua. Afai e faamanatu lou aso fanau, ia, e momoli atu ia alofaaga o le TV Samoa ia te outou uma o e faamanatu aso fanau i lenei foi vaega o le aso, ia po o lenei aso, mai lava i mauga tetele seia paia Manoiti. Ia afai o faailoga lou aso fanau, ia o le tatalo masani a le TV Samoa, ia faamanuia le Atua ma faaopoopo nisi tausaga se tele o lou soifua. O le maua i luga o le tatou polokalame, na o se tuualalo, nisi foi o faitio mai le tatou polokalame, e lelei le faitio, ae leaga le laulauvavale. Ia e mafai e tou te faalogo lava ma faasoa ma le afioga ia Aumua aemaise foi le tofa ia Tapuala, e le o faaleaga atu lava se tagata. Tou te o sao lava i mea o tutupu. Ia ae pei o le tele o faitioga ia ua aumai, e le se mea o le faitio, ae a laulauvavale loa, ia ua le maea. We'll take the good and the bad. But we don't take the ugly. Leaga o le ugly o le palauvale. Faamalie atu le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o e o lo o laulauvale, ia, e le aoaia e lau puaa tamafaiga. Ae tau ona soso atu ma rosia aa o le fau. Ia, ia alofagia, leaga o lea e faafofoga le mamalu o le atunuu, tatou matua, aemaise foi ia lautele o le atunuu, e oo foi i paia o le aufaigaluega. E leai se mea o i ai, faaali mai lou le fiafia, ia faaali mai i le faatamalii, tatou te faasoa ai. E lelei foi le tuualalo mai ma faaali mai le le fiafia, e iloa ai mea sese o le tatou polokalame. Ae faafetai foi i paaga masani i le tou lagolagoina o le tatou TV Samoa i totonu o San Diego nei. Ae pau lava lea o se fautuaga, ia faamama le sausau. Faamama le sausau o lo o faafofoga le mamalu o le lautele o lo tatou atunuu, ia i so o se tafa o lenei lalolagi. Mea lea e tuualalo atu ai, aumai lou le fiafia, ae aua le sau ai ma le palauvale i tua. Ia, e lua le tamalii e lana faasoa. Ia, o le tatou polokalame lena mo oe i lenei aso, Samoa lou atunuu pele. Ia, alofagia e le Atua e momoli atu lo outou soifua, si o matou ola, tatou feiloai i le vaiaso fou i Lona agalelei. Afai ua i ai se tala ua le taugamalie i lau faafofoga, malu o le tatou atunuu, aemaise foi le faasoa o le fetalaiga ia Tapuala, aemaise foi le tina ia Lagi, ia, o oe o le matua faitama, faamagalo le auaunaga a le TV Samoa, tatou feiloai i le vaiaso fou i le alofa o le Atua, faasoifua ia lou atunuu pele.